tong si to. Jora bo kwrwi kha. Hai khe ba sara jibon bahai khe thana hino ang. Pura agi porejak khe, uff, porejani bejal no. O bwrwi bo bwrwi sele. Je reel man thung tongo. Naila. Bwsai se iro achugwi lengjagwi tongo, twi twi rw phaikhe tamo wng bo. Je reel mang, reel mang, bono nawi no hai wngo ang. Selet. E boro thangkha twi twi rw phaidi ba. Kormoti no nairwni hiye, doye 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 ma phai phinani. Uff, ang khe phone ni simi reels khaimani tabuk se kaisa wng sio. MB bo 100% pai thangkha. Bo khe boroni twi twi hinwi sanwi tongo, MB se direct gari swka. Twi tubu de. He, twi boron twi twi sai to, phone ni simi reels khai ni, ano MB direct de, MB pai thangkha. Boron ni MB, MB sai to, bohok bo bai khe mai sogwi na se wansuk di. Abo ani problem ya, abo nini problem se. MB se direct de ano. Nono na oi, kopal si birma nung si, kopal, kopal. Nono na oi ani tei bo. O, sikla puro chwla chakiri gwnang hamjakmani nai thangjakliya, bo mwtai ni dosa nangwi bo bono najakha. O, takha kwpal. Makeup je 3 kg phuljak nugo hinkhe ba hamjakya tongna da ang. Light bwskango hai khe bwsai tongdi tai. Nono sabo buini bike bara twi phaidi hin sasa. Sikla se hinkhe ba bwrwi nani bagwi hai khe le so phunukna nang ta ang bo. O bike bo bo chalokna se rwngya. O, ano kharwi twi phai phuru bo chaklaiya, chaklaiya. Sira tin jona ang kwlai si torok khamung tei kisa hinkhe. Bike se kwrwi hinkhe ba, bahai khe rwngna hino. Buini bike no bara se nao hinkhe ba. Na, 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 phuru sikla phuru hinkhe. Robot bagan tong phung, gari tong phung, takhe bike phano se kwrwi mai chana bagwi se wana di hin sai tong su. Ani bike da hinwi sa ang. Buini se bara naui tilang na bwle. Hinkhe o mela o le tangwi ma saka ba nini bike hinwi. Ang ba nini babu chakri khaio hinwi se nono nang turok da kaisa pai rino hinwi chamri kaui tongnani hinwi chongmani. E, o lobi ni bagwi no nwng dera o, tabuk khe thik khe tong sidi. Nwng tabuk mai le ma chaya wngya na bwle. Tabuk nini mai ma chama bai simi dang ba, o sida ani dol rok abri rangchakni manwi rikane kwtal kwtal lao ang khe kunu phano kwrwi je o thaiphuru ni ri bai rino. Wngkha, ani no chaya wng sio. Je wngma wngkha, tabuk ang kamo thang nango, hwnjidi nogo. Oro buirok nungnai se. Akon ang kamo thang sinai, kaham khe tongdi. Tai mai chai paimani oborok kaham khe phatdi do. E, ani boyfriend no se call ma khaigani tabuk le. Hello, iko ani chwla thangkha, phaidi dati, ang bo phai tongo. A buphang tolo phaidi, tongkha. Thana se. Nwng le ani khorang khwnaui tongti khwna. Tamo, tamo wng tong oro? Kobor hai khe mwsai tongkha. Ani khorang khwnaui tongti khwna. Ari, tamo, tamo kho? Tamo wngwi tong nwng kobor hai khe? Tamo aswk satung kopra ma mwchaya swrwngya khe mwsai tongkha oro kobor hai khe. Oh, mwsaya miya o bol thwngwi kisa bol nakha hinkhe ba o saui tongo hinkhe. Kisa hinai mansi. Abo sari tablet ringmani tabuk. Tamo call rok khaya sa ano. Tai call khai tamo lab phino. Nwngbo kaijak paijak hinkhe ba angbo mala sikha ta. Agi aswk ang hamjak tongma se nwng ano hamjakya thango kaijagwi. O chwla ni bagan tongo, gari tongo, chai thaio hinwi. Ang aswk chakri kwtal kwtal mandrop ano naya hinkhe ba tamo sasinai lachi ma tongo ta call rok khainani nono. Nwng ano kharwi se twlang sidi, ani chwla bai tongnani oshanti wng suk kha ang. Nwng o kokno agini simi sakha hinkhe hamkamo ta. Ang bai khe siya bele, bagan tongphong, gari tongphong hinwi sida saui twlang thamani. Bike thaisa phano se kwrwi, buini bike bara nai tuma se abo bo. Abono nong bwrwng khe tongmung amtwi hai. O nukha hinkhe no hamjagwi thangjak pho, yang khe tamo tong kwrwi. Siya mane huda bo hano khwnakha hinkhe kok khwnakha hinkhe kailai thangsi wano. Kisa naita bero kaham khe cheri naita bahai khe bini totong kwrwi. Aka nwng ta ano kharwi twlangnai de twlangya sadi. Twlang wano abono kisa naisingdi ta tabuk ta ang chakri manrok kwtal khosoi hinkhe ba aswk beton rok o nok rok paya kho. Nok nok paina nangliya tei ano twlang thansi de ang tong manliya tei o chwla bai. O hinkhe nwng kubui ano nasinai. Nasinai kubui no. Hinkhe nwng ulo nwng chwla rok sungkro khe nwng no hamjago, hamjagwi kaijak hinwi ma sanai kintu. Ang no sanai. Ako nwng thangnai le ang twlang mano. Yang ama rok emne saichung ang office o thangphuru khe saichung ma tongo hinkhe ba bagan rok nainai kwrwi. Haino borok rok se tabuk bagan rok ma rari nainai kwrwi hinkhe ba. Hinkhe thangna hinkhe khwna phungni aichugo phai ta ang naising tongo lama o. Ri rok twi phai do. Kubui no na le. O morsani kunu se income kwrwi. O bwrwi bono lakhai le pura thwikha. Kopal chaya bini. Ako nang thangkha do, khwna phungo phaiya no ta. Tongo di. Tamo? O, ang nono kaisa kiss da khai mano. Lasi bile. O, tam lasi sa kaisa kiss rok ba. Tamo no brush khaijak ya da, hama mwnamwi tongkha. O, hai ja, ang brush khaijak blasa. Biko bahai maya blasa ang ba. O ma, tamo huda huda haino khari lengri hino. Uff, nwng se oro mwkhang bihiya khe ano riphrigwi tongo hinkhe. Ako hamjakma se tongo hinkhe ba, sar somundro par wngwi phano riphrigwi ma phaisinai bile. Hinkhe ang bo nogo thangana ani bwsairok phaiwi nasing tong phainai se, khwna phungo phaiya 4ta somoyo rirok tubuwi. Da thano de hinkhe, khwna ang lamprao phai nasing tong phaiya do. Rirok twi phai di kintu. Ang nasing tongnai. O, borok khaima se mare. Iko nwng bai kisa kam tongo hinkhe. Ang achuk bai de. O, mare tini kha bai khe sok bai kisa. Mare nwng bai kam tongo. Tamo kam ba? Khwnago di ani kok. Nwng to saimano nini yar bekar hinwi. Mairok se kaham khe chanani wana di hinwi sao. Hinkhe abono ang bo mane sara jibon bo bai bahai khe tongwi thana ba aswk obab khaiwi. Iko ani boyfriend bo chakri khai tongo hinkhe bo bai no khwna thamchina hinwi tongkha ta. Abono nwng kebono ta sadu mare, nono wngwi se sao ang. Sayo mare, boroni wngkha ba? Iko o kaka soni parani, khama para ayang tola atani. Chwla chakri khai tongo, chakri kwtal manmani ta. Bo bai thamchina hinwi tongkha ang khe. Ako nini je chamani obono thang ta, je jaga cha kaham obono naisidi ta nwng bo. Aw, mare. Mare kok khai to aswkno nwng bo kebono ta sadi ta do. Aw, saya. Akon ang bo thangana nini yang nini yak naisingwi tongnai se kamni phaiwi. Dokha akon ang bo yang no bo. Ama song nogo thangana, nwng khe bor thang phai? O, ang da uko musi se phaio. Do akon ang thangana. O, thang. O bachwi le chwla rok se mana thangana. Bini puisa to musi da. Jaga se puisa mang thang. Biko phas phaiya ko bwla. Tabuk phano ang se lerwi phaio hwnmale bo se ani slai teibo lerjak. Ei, nwng sobai kha da? O mayo, tam khaisa no oro bolongo. Are, nong pan sila rok haino bwkhang kwchak kwchak khai, chik lai se phai hom hom khe box bai, ok bai, ang bwkhang nai kiri se oro huiwi ma tong sio. Tha tha hindi ako. Biko tam bai thana ne kono phan tujak ya. Are, gari hinkhe bo kaka sung narikal bagano thangna hinwi tlang thanglai kha, hinkhe bike hinkhe bo o ani dol miya o bwrwi khongna hinwi tlang thangjak, kono phan kwrwi tabo himwi se ma thanglai sinai. Mokol ani mokol nono naina sano mokol. Mokol ani mokol nono naina sano mokol. O ma, lengman thwinai kha. Wngkha bisi kwrwi kha, tei kisa se phaidi, tei kisa khaino malai ano. Nwng tao ano sophaikha ble, kunu bagwi chinta wngna nangya. Ri nai ri sa je naman joto bebak pai riwan. Nwng sudo mai simni chai tongdi nogo. Cha di thudi. Reels khai di, reels bo no khai wano ta wano ni kunu. Tin par na thukana ble. O, i ko omo khe mama sung nok, i omo khe kaka sung nok rok ta. Chini nok khe tei kisa khe mal nai, hindi. O, i kula sophaikha, omo chini nok. Ha? Obo da nini no? Nwng bo nini nok rok kaham hinwi sa bwla sa, building nok hinwi. Bwrwi rokno ba chalak saya khe bwrwi se maya hinkhe ba ta wng di no ma sao ta chalak. Nwng chakri bo khaya. Khaya. Nini gari bo kwrwi, bike bo kwrwi. Chakri se khaya hinkhe boroni gari bike khe tongma sa. O kwpal. Kwpalni swijak.